Isaías 56, Salbashon pa otronan Asina Señor ta bisa, Mantené huisio i hasi hustisia, pasobra mi salbashon ta serka di bin, i mi hustisia ta serka di wòrdu revelá. Bendishoná ta e hende ku ta hasi esaki, i e yu di hende ku ta tene na dje, ku ta warda dia di sabat pa e no profané, i ta wanta su man pa no hasi malu. No laga e stranhero ku a uni su mes ku Señor bisa, Siguramente Señor lo separá mi for di su pueblo. Ni laga e úniko bisa, Mira, mi ta un palu seku. Pasobra asina Señor ta bisa, E únikonan ku ta warda mi sabatnan, ku ta skohe loke ta agradá mi i ta tene firme na mi aliansa, eseinan lo mi duna un rekuerdo den mi kas i paden di mi murayanan, i un nòmber ku ta mihó ku esun di yu hòmbernan i yu muhénan. Lo mi duna nan un nòmber eterno ku lo no wòrdu kòrtá kitá afó. Tambe e stranheronan ku uni nan mes ku Señor pa sirbié i pa stima e nòmber di Señor, pa ta su sirbidónan, kada un ku no ta profaná dia di sabat i ta tene firme na mi aliansa, eseinan lo mi hiba na mi seru santu i lo mi hasi nan kontentu den mi kas di orashon. Nan ofrendanan kimá i nan sakrifisionan lo ta aseptabel riba mi altar, pasobra mi kas lo wòrdu yamá kas di orashon pa tur e pueblonan. Señor Dios, kende ta reuní esnan plamá di Israel, ta deklará, Ainda lo mi reuní otronan huntu ku nan, fuera di esnan ku ya ta reuní kaba. Dios su akusashon kontra e malbadonan. Boso, tur bestia di sabana i boso, tur bestia di mondi será, bin kome. Su guardianan ta siegu, ni un di nan no sa nada, nan tur ta kachó mudo, ku no por blaf. Nan ta hende ku ta drumi abou, blo soña numa, nan ta gusta drumi, i e kachónan ta golos, nunka nan no tin basta. Nan ta wardadó di karné ku no tin komprondementu. Nan tur a kohe nan mes kaminda, kada un ta buska su ganashi inhustu, delaster un di nan. Ban, nan ta bisa, laga nos ban buska biña, laga nos bebe nos barika yen ku bibida stèrki, i mañan lo ta manera awe, muchu mas mihó ainda. Isaías 57, Hende hustu ta peresé, i ningun hende no ta preokupá pa esei. Hende deboto ta wòrdu hibá, i ningun hende no ta komprondé ku e hende hustu ta wòrdu hibá pa spar e di e maldat ku ta bin. Esnan ku a kana e kaminda rekto ta drenta un pas, nan ta sosegá riba nan kama. Bin akí, boso, yunan di hasidó di brua, yunan di un aldutero i un prostituta. Ku ken boso ta chansa? Pa ken boso ta habri boka grandi i ta saka lenga? Boso no ta yunan di transgreshon, un generashon mentiroso, ku ta kima di pashon bou di e palonan di eik, bou di tur paru bèrdè, ku ta mata mucha den vayenan, den hòlnan di baranka? Bo porshon ta entre e piedranan lizu di e vaye, eseinan ta bo parti. Na nan bo a basha un ofrenda di bibida, bo a ofresé ofrenda di maishi. Mi mester keda ketu tokante di e kosnan aki? Bo a habri bo kama riba un seru haltu i elevá. Tambe bo a subi bai ayanan pa ofresé sakrifisio. I tras di e porta i e kozein di porta bo a lanta bo símbolo pagano. Di bèrdat, despues ku bo a bandoná mi, bo a eksponé bo mes. Bo a subi i a habri bo kama hanchu. Bo a bin na un akuerdo ku nan, bo a gusta nan kama, bo a wak nan sunú. Bo a biaha bai serka rei ku zeta i a oumentá bo purfumenan. Bo a manda bo mensaheronan hopi leu, i bo a baha te den Seul. E kaminda largu a kansa bo, tòg bo no a bisa, No tin speransa. Bo a haña forsa renobá, p'esei bo no a desmayá. Pa ken bo tabata preokupá i spantá ora bo a gaña i no a kòrda riba mi ni a pensa riba mi? Ta pasobra mi a keda ketu pa hopi tempu, p'esei bo no tin miedu di mi? Lo mi deklará bo hustisia i bo echonan, ma nan lo no ta di benefisio pa bo. Ora bo sklama, laga bo kolekshon di ídolonan libra bo. Ma bientu lo bai ku nan tur i un rosea lo kita nan, ma esun ku tuma refugio den mi lo eredá e tera i lo poseé mi seru santu. Konsuelo pa e humildenan. I lo wòrdu bisá, Drecha, drecha! Prepará e kaminda, kita tur opstákulo for di e kaminda di mi pueblo, pasobra asina esun haltu i sublime, kende ta biba pa semper, kende su nòmber ta santu, ta bisa, Mi ta biba den un lugá haltu i santu, i tambe huntu ku esnan humilde i di spiritu kibrá, pa rebibá spiritu di e hende kibrá i pa rebibá kurason di e humilde, pasobra lo mi no diskutí pa semper, ni lo mi no ta rabiá pa semper, pasobra spiritu di hende lo desmayá mi dilanti, i rosea di esnan ku mi a traha. Pa motibu di e inikidat di su ganashi inhustu mi a rabia i mi a dal-e. Mi a skonde mi kara i a keda rabiá, Tòg el a sigui desviá segun e deseonan di su kurason. Mi a mira su kondukta, ma lo mi kur'é. Lo mi gui'é i bolbe duna konsuelo. tantu na dje komo na su yoradónan. Mi ta krea e fruta di lepnan, Pas, pas pa esun ku ta leu i pa esun ku ta serka, i lo Mi kur'é, Señor ta bisa. Ma e malbadonan ta manera laman brutu, ku no por keda trankil, i su awanan ta tira shushedat i lodo den laira. No tin pas pa e malbadonan, mi Dios ta bisa.